Al menos 4 asociaciones protectoras de animales realizaron una denuncia pública contra el Centro de Control Canino Municipal por diversas irregularidades. Talia Coria, vocera del Comité Ciudadano por el Trato Ético a los Animales, informó que los perros consignados en el centro están muriendo por hipotermia ante la falta de cuidado, desnutrición y enfermedad. Los activistas exigieron al ayuntamiento capitalino que deje de pararse el cuello con políticas públicas que no aplican, como la concientización y esterilización, y en contraparte regale terrenos para el fomento de la crueldad animal disfrazados de una fiesta brava. Con información de Alejandra Martínez, voz María Cel Varela.